kono no ni kiyero kama miere in kinyweli ye ayera in northern Uganda uno ayero Lao sub-region. Amaro kitalangi kwa kwede. In terms of business, I crown Lao sub-region number 1. In terms of associating with people, Lao people are number 1. In terms of yele ripu chinka chiel we ginu mono time, Lao number chiel. In terms of kwero la juaj gina raj, Lao number chiel. In terms of welcoming, Lao ti number chiel. In terms of vone, kitimo biachara, Lao number chiel. Langi, take for example, a very quick example. Langi vone. Right now, Lutina wobe, matie yilao, pegi kok niti peke. Bin gulu city kany, Lutina ma work headset radio ngo gini, mon menu le tini ngo. We atia be le, atia be. Lutina lao. Vone, chere lera city. Boda lela futie wa tin wa diri. In a day, Latina wobi cho diku chon. Utero ngero mona mia bich. Utero ngero mona libachel. Utero ngero mona libario. Ena ping ru nyo ping yuru ni. No Latina tiki chen chok ali piera dek piera ngwen. Koko ni tich pe pol lera. Pe pol ni Lao sub-region. Duk bot wa gulu city kany. Penyui pingo boda lela peke gulu city wachel. Wangeo jenye mi wa wandu ngoti ahead wa don jo cha don chen kono ngo jalwe. Ingeo ngo ate wajane tiko tikpe kono ngo. Create your own job. Gulu city kany wangeo choku diku ruke mabe charamato chai planning lunch ki supper. Mabweng be meta dano ya mi chene ne. Ene wabi chero kwene. Wabi chero kwene. Chero lera city. At least Latina wobi kati di town. No te atimo business. More at least makele chene. Biene di gulu city kany. Lutino ngeo me ruke madleng. War around. Upora ke dinka pengo. Dinkas polepe ge mero kwan. Ubalo lutino wao bene. Gubalo lutino kwan wao. Lutino tawani gien miere wil boma maleng bomi wil gi wore di street kito lutino dinka gi worni. Erno la nyone pewa gi chente pewa gi gino moeken la tientu duga go ki kome. Let's be guided. Lao people, I love you a lot. Amaru, anyira langi, gi vonne gi ngweju ki lela. Tia guru ngwej way chuk money. No biya Latin nge ngwej ki lela. Tempor ma nyira wa chuli kanji. Gina wa ngeo loki kom dano roro. Gossiping. Twin ma chol. Wariya jwaga. Ubitero wa kwene. Twin ma chol loki kom dano temu ngo. In terms of business, Lira City is the best. Bede idwak loka so. A ladies night. Ki Lira City ke chula liba pa. Kwa item gulu city kany. Ngiyo widano ni so ti aliwa beach. So mo makara aliwa beach. Pepe no dano madwong. People have a very bad mindset in a Chole sub-region. Koko cha weng. Kitamo ni lutera yene cha don konyo dano. Create your own thing.